Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Hodiaŭ mi partoprenis en eksterordinara ret conveno. Nome estis invito de la patrono kiu estas la skipo malantaŭ la internacia novel concurso Inc. por ekkoni unu la alian, kai fakte mi lernis iom pli pri la concurso, aparte che vere Esperanto ludas la rolon de pontolingvo, char oni povas partopreni per originala au traduca concursajo pri la covimo, kai tio signifas che se vi conas iun kiu verkis ion interessan pri la temo en iu ain lingvo, vi povas tradukigi gin au rekte traduki gin se vi kapablas al Esperanto, ekzemple pere de landaj asocioj, por partoprenigi la tekston rekte. Kaj ankaŭ mi lernis ke oni planas organizi eventon meze de marto, kai kiam la evento estos publike anoncita, mi donos pli da informoi pri tio. Kai cio ci venis danke alla medito serio kai alla patreona sistemo. Do mi vere dankas la skipon malantaŭ la concurso, kai aparte mi giois ekkoni esperantistojn kiuj loĝas en Kebekio kaj Montrealo. Iam tempe sta por iri alla medito, restu con ni, cun meditu con ni. Dankon. Saluton, cae bonvenon al nia Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi, cae mediti cun vi, sur respondo al amicoi, kiu aperis en la gazeto La Esperantisto en la jaro 1892. Temas pri la numero 60 kiu trovigas en la pagio 151. Gi estas sufice mallonga por esti legata plene. Vi diras pli bone propra kia ain felo o la malpropra ec de zibelo. Vere, sed ne ciam. Se ni donos al nia elegantoi pezoin, kiwi havas nec ian intereson, nec bonan formon, tiam la legantoi tutene estos al ni dankai, che ni donas al ili felon propran. Versoin ni povas nur presi tiain, kiui havas iam mem bonan formon, char se ni devas plibonigi la formon en rimai versoi, gi estas afero tro malfacila, cae postulus pli da tempo ol fari mem novain versoi. Mi ne parolas tie ci speciale pri viai versoi, el kiui calcai estas suffice bonai cae povos, con calcai shangioi, esti sia tempe presitai, sed pri la principo en comune. La hodiaŭ el tiro altiris mian atenton, char Zamenhof substrecas la necesson kaj oportunon atingi alt kvalitan materialon. Ĉi tie oni parolas pri poezio, sed tio povas valori en multaj aliaj kuntekstoj. Char al ĝustigi misfunkciantan produkton povas postuli pli da tempo ol fari ion tute novan. Oni besonas esti curagia por el paŝi kaj do forlasi la malnovan rezulton por doni spazon alla nova baldaŭa rezulto. Do se la ŝanĝoj estas ni diru pli ol kelkaj, eble oni konsideru la opportunon refari la aferon entute.
Dankon pro via attento. Gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.